Selâm aleyküm, dostlar! Hayırlı sabalar, arqadaşlar! Bugün bazar künü, demek efirde Mama Teke yayını. Ebet, dostlar, bizler er bazar künü öz seyircimiznen körüşmege pek memnunmız. Aliye, bugün mevzumız nasıl olğanını bilesiñmi? Ebet, bilem. Biz bugün baar güzelligi aqqında laqırdı etecekmiz. Baar güzelligi dediñ, bu ne eken? Men çiçekler aqqında aytam. Ve bugün sade çiçekler aqqında degil de, baar çiçekler aqqında laqırdı etecekmiz. Pek güzel ve dülber mevzu. Amma mevzumızğa başlamazdan evel, keliñiz, dostlar, nevbetteki sorav rubrikamıznı seyir eteyik. Baar kelgenine quvanamız ve bu mevsimde açqan çiçeklerni köz etip ilhamlanamız. Ya bizim talebelerimiz baar çiçeklerini bile ekenlermi? Olarnıñ arasında qaysını daa çoq begene ekenler? Keliñiz bunı bileyik. Baarde böyle çiçekler açılalar, mamatetekler, güller, lâleler, melevşeler ve aqbardaqlar. Baarde çeşit çeçekler renklerde açalar. Tülpan, nu, gül, aduva, oy, mamateke, mak. O, o qırmızı ola bile, yarkiy. Onıñ içün men onı sevem, amma o öse quru baarda, yazda. Men çiçeklerni sevmeyim, ibarda bilmeyim nasıl çiçekler aça. Aqbardaq, mamaçeke, papatiye. Menim eñ sevimli çiçek aqbardaq, onıñ içün o pek dilber. Aqbardaq. Çeçek ve papadiye. Men sevem lâleler. Papadiye, lâle, nartsiss. Menim eñ sevimli çeçegim lâle. O, pek dülber, o, renkli. Men gül sevem, çiçeklerni. Çiçek anavı, terek çiçegi, şeftali çiçegi. Dan çoq çeçekler bar, lâle. Aqbardaq çeçekleri, mama teke, papa teke. Menim sevimli çeçegim aqbardaq. Aqbardaq, mama teke, papadiye. Ya seniñ sevimli çeçegiñ nesi? Aqbardaq. Niçün? Çünki o, birinci çıqa baarde. Dostlarımızğa sağ oluñız deymiz ve mevzumıznı devam etemiz. Demek çiçekler ayttıq. Arzı, sen çiçekler aqqında ne bilesiñ? Çiçekler aqqında men çoq şey bilem, çünki olarnı pek sevem. Seniñ sözleriñe men de qoşulam. Çiçeklerni sevmemege mümkün degil. Qırımnıñ çiçekleri ise aynıqsa, mında daa yeşillik körünmey, Amma birinci çiçekler ösip başlay. Sen böyle çiçeklerniñ ne olğanını bilesiñmi? Ebet, bilem. Bu aqbardaqlar, pek nazik ve dülber çiçekler. Olarnı men de pek begenem. Lâkin yarımadamızda aqbardaqlar qırmızı kitapqa kirsetilgen. Demek, olarnı yulqmağa mümkün degil. Ebet, dağdan ketirmege olmay, amma azbarında saçmağa ola. Aqbardaqlar Tek dağda degil de, azbarda da yahşı öse. Aqbardaqlarından soñ Qırımda aq pastalar açıp başlay. Olar öz adına baqmadan çeşit renklerde ola bile, meselâ, sarı aq pastalarnı körmege mümkün. Meraqlı, adı aq pasta, renki ise aq degil. Razım sennen, Aliye. Aslında çiçekler aqqında çoq meraqlı malümat bar. Keliñiz bu mevzuda levhamıznı seyir eteyik. Çiçeklerni qızlar seve dep aytalar. Bu doğru laf, amma biz oğlanlar bu güzellikke öz hissemizni qoşmağa isteymiz. Çiçeklerni er kes seve. Olarsız kimse öz ayatını tasavur etip olamay. Uzun qış mevsiminden soñ ise çiçek sevgisi pek belli ola. Çünki uyanıp başlağan tabiattaki birinci çiçek basçıqları qadın olsun, erkek olsun, er kezni quvandıra. Amma bu birinci baar çiçeklerine tiymege olmay. Ne içün deysizmi? Buña bir qaç sebep bar. Birinciden, bir çoq çiçek Qırımnıñ Qırmızı kitabına kirsetilgen. Yani olar, közge çoq körünseler bile, yoq olma sıñırında turğan ösümlikler dep sayılalar. Ekinciden ise, bu erte çiçeklerniñ bir qısımı zeerlidir. Meselâ, tışqı körünişi dülberçik olğan peyğamber dögmesi, yani landış, qoparğanıñızdan soñ zeerli qoqu berip başlay eken. Közge çoq kibi körünmegen, amma kene de qorçalanmağa muhtac olğan dağ çiçeklerinden birisi kiyik melevşedir. Bu zeerli çiçek degil, o pek nazik ve hoş qoqulı bir ösümliktir. Oña daa baarniñ yaraşığı dep aytalar. Dünyada açqan çiçeklerniñ ise sayısı yoq. Olarnıñ dülberligini em sıcaq Afrikada, em şimaliy ve suvuq olğan memleketlerde yaşağan sakinler büyük eyecannen beklep oturalar. Ve çeşit-çeşit devletlerde çiçeklerge bağışlanğan bayramlar keçirile. Olardan eñ bellisi, meselâ, Gollandiyada olğan Lâleler festivali. Baar kelgeninen oña oşağan bayramlar dünyanıñ bir çoq köşeçiginde keçirile. O yerlerde lâleden ğayrı nargüzler, sümbüller, şafran çiçekleri ve daa çoqtan-çoq başqa dülberlikler saçılğan. Bazı bir yerlerde ise baar çiçeklerinden renkli ve parlaq kilimler toplaylar. Bu tasavvur etilmeycek bir güzelliktir. Asılında, dülber ve qoqulı çiçekler er vaqıt bayram. Dülberlikni bizler de sevemiz, Aynıqsa, onı ediye etmege mümkün olsa. Arzı, sen nasıl tüşünesiñ, eñ güzel çiçekler dağlarda aça, deyler? Baarde dağğa barsañ, er yer güllegen kibi körüne, atta taşlarnıñ üstünde çiçekler açqan kibi ola. Bu baar mevsimi olğanınen bağlı. Böyle vaqıt dağa barsañ, keyfiñ deral köterile. Men daa aprel ayında güllegen dağ melevşesini pek begenem. Acayip çiçekler! Onıñ qoqusı mühteşem. Bu çiçekniñ qoqusını bir çoq mislerge qarıştıra ekenler. Biz şimdi dağ çiçekleri aqqında çoq ayttıq, amma çiçekler tek dağda ösmey. Kel bu mevzu boyunca nevbetteki levhamızdan soñ laqırdı eteyik. Selâm aleykum, bizim sevimli dostlarımız! Efirde Çeber elçikler rubrikası ve biz bugün kene de aşhanede bulunamız ve öz çeber elçiklerimiznen lezetli salat pişirmege ögrenecemiz. Menim adım Lilâ ve biz başlaymız! Balalar, bugün biz sizlernen baar ve baar çiçekleri aqqında laf yürsetemiz. Onıñ içün bizim çeber elçiklerimiz de aynı bu mevzunen bağlı. Bugün biz sizlernen beraberlikte baar salatasını azırlamağa ögrenecemiz. Bu iş içün bizge hıyar, aylıq turıp, yani rediska, qaymaq ve petruşka kerek olacaq. Keliñiz endi vaqıt qaçırmayıq da işimizni başlayıq. Birinciden, balalar, biz rediskanı alamız ve onı kiçik parçaçıqlarğa kesemiz. Endi ise, balalar, biz qıyarğa keçemiz ve onı aynı şekilde doğraymız. Balalar, sebzelernen bitirgen soñ, biz yeşillikke keçemiz, yani petruşkanı da doğrap, bizim salatamızğa qoşamız. Balalar, esas ingrediyentlerimiz azır. Endi biz sebzelerimizni tuzlaymız ve içine qaymaq qoşıp qarıştıramız. Balalar, salatamız azır demege mümkün. Endi biz onı tepsige qoyamız ve petruşkanen bezetemiz. Balalar, salatamız azır. O, bizim sağlığımızğa pek faydalı. Eñ esası, pek qolaylı yapıla ve siz de onı öz elleriñiznen yapa bilesiñiz. Amma pıçaqlarnen diqqatlı oluñız. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Çeber elçikler rubrikasından ayrılmañız, aş tatlı olsun! Söz kelimi, bu rubrikamızda çalışqan mühbirlerimiz öz ellerinen çoq çiçekler yasadılar. Ebet, men bilesem, seyircilerimiz olarnı hatırlay. Biz yuqarıda dağ çiçeklerinden ğayrı daa başqa soyları bar dep aytqan edik. Çiçekler er yerde öse. Meselâ, çölde de güzelden-güzel çeşitlerni rast ketirmege mümkün. Qırımnıñ çölünde bir çoq şifalı otlar öse deyler. Şifalı otlar Qırımnıñ er tarafında öse, demek çölde de bar. Ve böyle otlar mında pek çoq eken. Baarde daa sıcaqlar pek çıqmağanda, ösümlikleri de renkli ola. Bu renklikni olarğa sarı, qırmızı, mavı, Mor çiçek tüsü olarğa bere. Elbette, böyle güzellikni begenmemege çare yoq. Şimdi baar tamam çağında er yer gülnen ve çiçeknen tolu. Bu tabiiy bir al, çünki azbarımızda endi mayıs ayı, Qırım çiçekleri ise, aytqanımız kibi, mart ayında peyda olıp başlay. Ebet, dostlar, biz çoq kereler çiçekler dep ayttıq, lâkin bu soylalağan çiçeklerimizniñ Çoqusı kiyik soyları. Amma ana-bitalarımız olarnıñ bir qaçını azbarlarımızğa da saçalar. Razım senen, Aliye, azbarımızda da olar pek güzel öseler. Çiçekleri episi güzel, amma olarnıñ ösken soyları öz mühteşemliginen ayırılıp turalar. Çiçeklerni aytmaqtan baqmaq yahşı. Kel bu ösümlikler aqta kelecek levhamıznı seyir eteyik. Dostlar, çiçekler degende, sizge ne aqılına kele? Men, meselâ, gülni tasavvur etem. Amma bugün bizler sizge başqa çiçeklerni köstermege isteymiz. Baar mevsimini er kes bekley. Tek insanlar degil de, ayvanlar, quşlar ve atta tabiat onı beklegeni körüne. İlk künlerden başlap birinci çiçekler suvuqlarğa baqmadan küneşke sozulıp başlaylar. Eñ acayıbı ise terekler çiçeklengen vaqıtıdır. Meyva terekleri beyaz anterlerini kiygen kibi turalar. Er bir tereçik bem-beyaz ve gülgüllü çiçeklernen bezetilgen. Dersiñ, lâtif tereçikler sergide turğanları kibi olğan dülberligini köstermege tırışalar. Böyle manzara kerçekten de ayrette qaldıra. Beyaz, pembe, sarı, er bir terekniñ çiçegi ayrıca güzelliginen diqqatımıznı çeke. Bu vaqıt tereklerniñ eñ yaqın dostları, balğurtlar. Olar çiçeklerniñ etrafında uçıp yüreler, olarnen dostlaşmağa tırışalar ve, elbette, çiçeklerni tozlaylar. Böyleliknen meyva tereklerini bereketli yapalar. Baar terekleriniñ qoqusı ise ayrıca mevzu, tatlı, meftün, tekrarlanmaz. Bu qoqunı iç bir şeynen qıyaslamazsıñ ve iç bir vaqıt unutmazsıñ. Baar mevsiminde nasıldır bağçağa kelseñ, bütün dünyadan çetleşkeniñ kibi kele ve terekler arasında kezip, olarnıñ qoqusını is etip, öz hayal ve arzularıña dalasıñ. Mına yapraçıqlar da aşağa uçıp tüşti ve qırmızı pıtaçıqlar üstündeki çiçekler yerine yeşil yapraçıqlar qaltıradı. Olar sanki çiçeklerden sıranı qabul etip, öz saiplerini, yani pıtaçıqlarını qaplap aldılar. Pıtaqlarnıñ üstünde balğurtlar uçıp başladı ve ava olarnıñ vızınen toldı. Ayaqlarımıznıñ astında ise çiçeklenip bitirgen yapraçıqlar endi. Olar yerni beyaz ve puf qar kibi qaplaylar, sanki bizge keçip ketken qışnı hatırlatacaq olalar. Künler qızıp başlay ve bizge yaznı yaqınlaştıra. Amma buña baqmadan baar çiçekleriniñ mücizeligi qalplerimizde ebediyen qalacaqtır. Baarde er şey çiçeklene ve bu acayip manzara. Qırımda. yüzden ziyade erte açqan çiçekler öse, dep aytalar. Maşallah, ne qadar çoq! Bu suvuqlarğa ve qarlarğa baqmadan, Qırımnıñ çiçekleri açmaqta. Bu erte açqan çiçeklerniñ bir hususiyeti daa bar. Aceba, nasıl hususiyet? Olarnıñ çiçek başçıqları az ola eken, bir ya da eki dane. Ebet, bunı aqbardaqlarda ve atta lâle çiçeklerinde körmege mümkün. Lâkin çiçek başçıqları az olğanına baqmadan, olarnıñ renkleri pek parlaq. Bazıda ise bir pudaqnıñ üstünde renkli çeşit-çeşit çiçeklerni körmege mümkün. Ebet, baar çiçeklerinde bu sıq rast kele. Olar böyle etip, özlerini çeşit bu çiçeklerge köstereler. Bazı erte açqan çiçekler mahsus tonçıqnen açqan ekenler. E, men oquğan edim, böyle tonçıqnen olar suvuqtan ya da qardan saqlanalar. Aliye, bilesiñmi, men baarde daa bir şeyge şaşıp qalam. Sen ne aqqında aytasıñ, Arzı? Eger baarde ayazlar olsa, çoqusı terekler buzlay. Amma nazik çiçekler qar tübünde olsa da, öseler, buzlamaylar. Men de bu adisege şaşa edim. Soñ ise meraqlı malümat oqudım. Böyle çiçeklerniñ içinde buzlamağan şeñgenlik aqa eken. Tereklerde demek böyle suvçıqlar buzlay, onıñ içün meyvalar olmay. Biz şimdi senen pek nebatat fenine kirip kettik. Kel seyircilerimizge nevbetteki levhamıznı köstereyik. Baar kelgeninen tabiat canlana. Qar iriy, quşlar vatanına qayta, yerler ise ince yeşil kilimnen qaplana. Amma eñ güzel ve acayip manzara bu baar çiçekleridir. Baarniñ ilk künlerinden başlap birinci çiçekler açmağa başlay. Amma bu mevsimniñ timsali dep lâleler sayıla. Qırmızı, sarı, pempe ve daa çoqtan-çoq renkler. Sanki boyalar bayramında olğanımız kibi kele. Amma yoq, bu episi lâleler. Nikita nebatat bağçasında lâleler paradı açıldı. Bu yerge kelgen soñ aqiqiy baar kelgenini añlaysıñ. Renkler çeşitligi ayrette qaldıra. Er bir çeçek başqalarnıñ arasından sozulıp öz güzelliginen maqtanmağa istey. Ve kerçekten de, lâleler biri-birine oşasa da, eki dane aynı çeçek tapamazsıñ. Küçük ve balaban, nazik, parlaq lâleçikler aynı vaqıtta cesür ve küçlü, çünki olar baarniñ başında açıp başlaylar, bu vaqıt ise daa qışnıñ soñki ayazları ola bile. Amma buña baqmadan, lâleler bütün qıyınlıqlardan keçeler ve öz güzelligini dünyağa köstereler. Nikita nebatat bağçasına kelgen soñ sanki masalğa dalğan kibi olasıñ, özüñni çiçekler qıraliçesi kibi is etmege fırsat bar. Qırallıq boyunca yüresiñ ve bu acayip manzaranı seyir etesiñ. Elbette, hatıra olaraq özüñnen çoqtan-çoq foto alıp ketmege kerek. Bu yerge kelgen iç bir insan pervasız qalmay. Ve atta eñ kiçik ziyaretçiler de quvanç ile öz teessuratlarnen paylaşalar. Men mında çoq begendim. Men begendim qırmızı tüste, çünki o eñ dülber. Men begendim sarı gülçekni. Masalda kibi bulunğanımıznı daa bir şey isbat ete, mında yañğırağan muzıka. Elbette, iç bir bayram muzıkasız keçmey. Bu güzellikni, elbette, resimlerde de köz ete bilesiñiz. Amma mında olğan acayip qoqunı ve tekrarlanmaz duyğularnı tek bu yerge kelip is etmege mümkün. Aliye, baar çiçekleri aqqında men daa bir meraqlı malümat oqudım. Öyle olsa, paylaş biznen, Arzı. Baar çiçekleriniñ çoqusı öz mevsimini bitirgen soñ başqa açmay. Amma olarnıñ arasında yazda açqan soyları da bar eken. Meraqlı, lâkin bilesizmi, dostlar, çiçekler aqqında pek kederli haberimiz daa bar. Bu haber de baar çiçekleriniñ sayısı azlaşqanınen bağlıdır. Bunıñ sebebi de adamlar tarafından çiçeklerge muqayt olunmağından. Böyle çiçeklerni sıq şekilde ilâclarğa ya da güldestelerge alalar. Böyle çiçekler sırasında aqbardaqlar, dahleleler ve şafran kire. Baar çiçekleri çoqusı qırmızı kitapqa kirsetilgen, yani olar yoq olacaq. Onıñ içün er bir çiçekke bizler muqayt olmaq kerekmiz. Er şeyde terbiyalı. Ve edepli olmaq kerekmiz. Şimdi ise bizim nevbetteki rubrikamız, Seyir etemiz. Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Bugün sizge Peyğamber Efendimiz aqqında daa güzel bir ikâye añlatmağa isteyim. Bugünki ikâyemiz ay aqqında olacaq. E, bilgeniñiz ay, kökte olğan ay. Şimdi tüşünersiz, aynıñ Peyğamberimiznen ne alâqası bar? Amma doğru ve pek güzel bir alâqası bar. Keliñ, sizge bu ikâyeni añlatayım. Vaqıtlarnıñ birinde İslâmiyet pek tez tarqalmağa başladı ve müşrikler, inanmağan insanlar, onı toqtatmaq içün çeşit-çeşit şeyler yapa ediler. Bir keresinde olar musulmanlarnı bir soqaqqa qapatıp çıqmağa izin bermey ediler ve bu al üç yıl devam etti. Üç yıl içinde musulmanlar ne bar, ne yoq onı aşap bitirdiler, endi aç ve ağır bir alda ediler. Allahqa dua ete ediler, Allahım, bizge bu alnı qolaylaştır, bizge yardım et, dep soray ediler. Elbette, Yüce Mevlâmız dualarımıznı iç bir vaqıt keri qaytarmay ve daima cevap bere dualarımızğa. Öyle de oldu. Gecelerin birisinde, aynıñ on dörtü olğanı bir gecede, yani tolu bir ay kökte olğanı bir gece, Peyğamber Efendimiz tışarığa çıqtı, çadırından çıqtı ve dua etti, Ey, Allahım, biz pek qıynaldıq, ağır künler keçiremiz. Ne olur, bu musulmanlarğa azçıq yardım et, olarnıñ imanını küçlendirecek bir alâmet, bir işaret köster, dep ayttı. Elbette, Yüce Allah Peyğamberniñ duasını qabul etti ve oña böyle emir etti, Ey, Muhammed, parmağınen ayğa işaret et. Peyğamber Efendimiz parmağını suvğa batırıp, aynıñ ortasına işaret etti Ve bilgenimiz ay ekige ayrıldı. Sanki eki çiberek parçası kibi dağnıñ eki tarafına ayrıldı. Bunı körgen musulmanlar şaşqınlıq içinde dua etmege başladılar, Allahnı yüceltmege başladılar ve pek sevindiler. Demek ki, olar doğru yoldalar. Demek ki, yardım yaqınlaşa ve yardım kelecek. Musulmanlar pek sevingeni alda, inanmağan insanlar ise pek şaşırdı ve, Ey, bu Muhammed büyücü, aldata insanlarnı, bu yalan, inanmañız, dep aytmağa başladılar. Ya siz nasıl tüşünesiz, bu kerçek edimi? 1900 yıllarında fransız bir astronavt, bir alim böyle ayta, Yemin etem ki, 1400 yıl evelsi bu ayda bir şeyler olğan ve bu ay ekige bölüngen, ya bir deprem, ya da bir zelzele, lâkin böyle bir şey olğan. Tüşünseñiz, bu kerçekten olğan bir şey. Ve Allah böyle ağır vaqıtlarda musulmanlarğa daima yardım ete ve mücizeler köstere. Böylece musulmanlarnıñ imanı daa da çoq arta, inanmağanlar ise öz inançsızlığı içinde yaşamını devam eteler. Bunıñ içün mücizelerge inanayıq, Allahqa daima dua eteyik, çünki aslında olamaycaq bir şey Allah istese olur. Bunıñ içün bir istegiñiz olsa ya da arzu etkeniñiz bir arzuñız ya da bir niyetiñiz olsa, birinciden Allahu Tealâdan sorañız ki, Allah bizge daima yardım eter ve istegimizni kerçekleştirir. Ocalarımızğa sağ oluñız deymiz, bizlerge er vaqıt faydalı bilgiler bereler. Bizim dostlarımız bu malümatlardan faydalanır dep ümüt etemiz. Çevre dünyamızğa muqayt olmaq terbiyemiznen bağlı. Onıñ içün de, dostlar, keliñiz böyle faydalı rubrikamıznı qaçırmayıq. Söz kelimi, arqadaşlar, ana tilimizni yahşı bilmek de terbiyenen pek bağlı. Tuvğan tilimizni ögrenmek ve bilmek, bu bizim eñ birinci vazifemizdir. Ve bu işte bizge Luğatçıq rubrikamız yardım etecek. Baar manzaraları kerçekten de acayip, terekler, çeçekler, otlar. Amma bu güzellikni seyir etip, aynı vaqıtta ana tili bilgileri aqqında da unutmayıq. Keliñiz, beraberlikte bugünki programmamada yañğırağan sözlerni yazıp alayıq. Aqbardaq, podsnejnik. Peyğamber dögmesi, landış. Nargüz, kalendula. Sümbül, giatsint. Aqpasta, primula. Dağ melevşesi, gornaya fialka. Kiyik çeçek, dikiy tsvetok. Lâle, tülpan. Bür, poçka. Şeftali, persik. Çiçek başçığı, butonçik. Yulqmaq, dörgat, srıvat. Nebatat, botanika. Çöl, step. Bağçalıq, sadı. Zeerli, yadovitый. Qoqu, zapah. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı yazıp alıp, mıtlaqa ezberlemege kerek. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayırılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Bu rubrikamız bizim çiçekler kibi pek renkli olğan. Rubrika üstünde çalışqan mühbirlerimiz anda işletilgen resimlerni diqqatnen seçeler. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Ve kelecek yayınlarımızğa azırlanmağa ketemiz. Körüşkence!